Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 11, a neu 15 pan 26. Tu-in Jesu in a pau thei lo dawi khat a hawlkhia hi. Tua dawi a paikhiat ciangin a pau thei lo pa pau thei a, mihonpite in lamdang a sa mahmah uh hi. Ahi hangin amaute kimkhat in, "Amah in dawite a ukpa Beelzebul suangin dawite a hawlkhia hi," a ci uh hi. A dangte in amah a ze-etna un vantung panin lim lamdang a ngen uh hi. Jesu in amaute lungsim sunga a ngaihsutna uh thei a, amaute kiangah, "Gam sung mi kilem loin a kikhen gam kisia ding hi. Innkuan sung zong kilem kei leh kisia in a puk ding hi. Keimah in Beelzebul suangin dawite ka hawlkhia hi, ci-in note in nong gen ma-un, Satan amah le amah kilangpang leh ama gam bangci kip theih ding ahi hiam? A zenzenin keimah in Beelzebul suangin dawite a hawlkhia ka hih leh, na nungzuite un kua suangin dawite hawlkhia uh ahi hiam? Tua ahi ciangin amaute in note thu hong khente ahi ding uh hi. Ahi hangin Pasian khutme tawh dawite ka hawlkhiat leh, Pasian gam note tungah hong tung zo hi. Mi thahat khat in hiamtawi-in ama inn a cin ciangin a neihsate a bit hi. Ahi hangin ama sangin a hatzaw mi hong pai-in amah a zawh khit ciangin amah in a muan a hiamte a sut ding hi. Tua khit ciangin a neihsate laksakin a hawm ding hi. Kei hong pawlpih lote in kei hong langpang hi a, kei hong kaikhoppih lote in a thehthang ahi hi. Mi khat sung panin kha nin a paikhiat khit ciangin a khawl nading zongin a keuna munte ah a vak kawikawi hangin a mu kei hi. Tua ciangin amah in, 'Ka nusiatsa inn ah ka ciah kik ding hi,' ci hi. A tun kik ciangin tua inn kiphiat siangin kipua a om a mu hi. Tua ciangin amah pai a, ama sangin a gilozaw dawi sagih va zawn a, tua mipa sungah lut in a teng uh hi. Tua ahi ciangin tua mipa a nuntak zia nunung pen in a masa sangin a siazaw hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.